Bore da, a chroeso cynnes iawn i'n gwasanaeth y bore yma. Mae yna rhai pethau sydd ddim ar ein hysbys y bore yma. Fydd yna ddim ysgol Sul am bythefnos ar ôl heddiw, achos mae'n hanner tymor, wythnos nesaf, ac wedyn mae'n Sul y cofio, felly fydd yna ddim ysgol Sul am bythefnos. Ac rhywbeth dda, bydd Brendan Burmester yn gweithio gyda ni yn y Cadeilan am 6 mis, jyst i helpu ni dros Nadolig ac helpu ni symud pethau ac trefnu pethau ac edrych ar ôl pobl sy'n cael cyngerdd a pethau fel yna yma. Felly, da ni'n falch iawn iddo am gytuno i weithio yma, jyst am 6 mis. Os mae yna taflu ni yn y cefn, dwi'n meddwl mae gen i un yma, fel hyn. Os da chi eisiau sgwennu enw o rhywun da chi eisiau cofio ar ein gwasanaeth Cymun Bendigaid ar gan dros y meirw am y 3 o fis Tachwedd, felly Sul nesaf, ac mae nhw yn y cefn ar y darllenfa. Iawn. Mae symud pethau i Elmer yn wneud y gweddiau yn hwyrach. Fe lywech a goleuni mewn tywyllwch i'r uniawn, yma'r cyfiawn yn rhaslon a thrigarog.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Fe lywech a goleini mewn tywyllwch i'r uniawn. Yma'r cyfiawn yn rhaslon a thrigarog. Gan gynullydd athlu'r Cymun Bendigaid ar gogoniant iddiw, yn baraton gan gyffesu ein pechodau. Ni angelwyr y ddilynoltrwydd sancteidrwydd. Ni sy'n anwadol ar y daith. Ni sydd angen bechedd y saint yn ganllau, a gweddiau'n gynhaliaeth gysyn. Dad Nefel. Yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wydd ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif nid i farhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom. Mae ddeia yn i'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleini. Amen. Yr holl alluog ddiw, a dygar haw wrthych, maddau eich chwi, a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. O ddiw trigarog, a roddais unig anedig fab i farw drosom, a ni eto'n bechaduriaid, gwared ni rhag ysbryd a ddeddeigar, fel y byddwn yn rhydd i garu a gwasanaethu ein gilydd, eith anrhydedd a thogoniant di trwy Iesu Grist ein gwaredwr. Amen.
Darlleniad o lyfr Genesis. Yn y dyddiau hynny, wedi marw ei tad, daeth ofon ar frodyr Joseph a dywedasant, efallai y bydd Joseph yn ein cysaini ac yn talu nôl yr holl ddrwg a wnaethom iddo. A daethant at Joseph a dweud, rhoddodd dy dad orchymyn fel hyn cyn marw. Dywedwch wrth Joseph, maddau yn awr ddrygioni a phechod dyfrodyr, oherwydd gwnaethant ddrwg i ti. Yn awr, maddau drygioni gweision diw dy dad. Wylodd Joseph wrth iddynt siarad ag ef. Yna daeth ei frodyr a syrthio o'i flaen a dweud, yr ydym yn weision i ti. Ond dywedodd Joseph wrthynt, peidiwch ag ofni, a o'i fi yn lle Duw? Yr oedd chwi yn bwriadu drwg yn ferbyn, ond trodd Duw y bwriad yn ddaioni, mwyn gwneud hyn a welir heddiw, cadw yn fyw llawer o bobl. Felly peidiwch ag ofni, fe'ch cynhaliaf chwi a'ch rhai bach, a chysurodd hwy a siarad yn dyner wrthynt. Clywch air bywyd i'n byd. Diolch fo i Dduw. Gras a thangnefydd a bo gyda chwi. Gwrandewch rhyfengl sanctaidd yn Ôl Sant Matthew. Bryd hynny, daeth Pedr a gofyn i Iesu, Arglwydd, pa sawl gwaith y mae fy'n gyfaill i bechu yn fy erbyn a minnau i faddau iddo, a'i hyd seithwaith? Meddai Iesu wrtho, nid hyd seithwaith a ddywedaf wrthynt, ond hyd 70 seithwaith. Am hynny y mae ternas newydd yn debyg i frenin a benderfynodd adolygu cyfrifon ei weision. Dechreuodd ar y gwaith a digwyd ato was oedd yn ei ddyled o 10,000 o godau o arian. A chan na allai dalu gochmynodd ei feistr iddo gael ei werthu, ynghyd a'i wraig a'i blant a phopeth y feddai, mwyn talu'r ddyled. Serthiodd y gwas ar ei luniau o flaen ei feistr a dweud, bydd yn amyneddgar wrthyf, ac fe dalaf y cwbl iti. A thostiriodd meistr y gwas hwnnw wrtho, gollyngodd ef yn rhyd a maddau'r ddyled iddo. Aeth y gwas hwnnw allan y daith o hyd i un o'i gydweision a oedd yn ei ddyled ef o 100 o ddarnau arian. Ymaflodd ynddo garffydd ei wddf gan ddweud, tal dy ddyled. Serthiodd ei gydwas i lawr a chrefodd arno. Bydd yn amyneddgar wrthyf, ac fe dalaf iti. Ond gwrthododd yn hytrach fe aeth a'i fwrw i garchar hyd nes y talai'r ddyled.
Pan welodd ei gydweision beth oedd wedi digwydd, fe blynwyd yn fawr iawn, ac aethant ac adrodd yr holl hanes wrth ei meistr. Yn y galwodd ei feistr ef ato, ac meddai, y gwas drwg, fe faddeais i yr holl ddyled honno i ti, ac y ti grefu arnaf. O'n i ddyled tithau fod wedi tregarhau wrth dy gydwas, fel y gwneith ddim i wrth y ti. Ac yn ei ddictyr traddododd ei feistref, y pwynydwyr hyd nes y talai'r ddyled yn llawn. Felly, hefyd gwna fy nhad nefel, i chwythau os na faddeuwch bob un, yw gyfaill o'ch calon. Dyma y fengl ein gwaredol. Fel y wyrcha goleuni mewn tywyllwch i'r uniawn, y mae'r cyfiawn yn raslon a thrigarog. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Braf a braint enfawr yw cael bod yma heddiw i ddathlu gwyl cred ar celfyddydau Taranon, y Mae Afon. Taranon yw'r enw hynafol am Afon Adda, sy'n gwrs dŵr sy'n llifo trwy ddinas Bangor cyn arllwys i Afon Menai y Mae Hirael, gyferbyn â ffordd Penrhyn. Dywedir bod yr enw Afon Adda'n tarddu o'r 4edd ganrif ar 15 ac hefyd yn tarddu o gae mab Adda yn agos at ei darddiad. Mae dŵr yn hanfodol ar gyfer bywyd mewn ystyr corfforol, ac mae wedi bod o bwysigrwydd i ddynol ryw erioed. Roeddwn yn meddwl am bobl cyn hanesyddol ac o'r oes Geltaidd, a dychmygaf y gallai Afon Taranon fod wedi bod yn ffactor pwysig pan sefydlodd Deiniol Sant ei gymuned yma yn gynnar yn y 6eg ganrif ôl Crist. Mae'r eglwys yn cydnabod pwysigrwydd dŵr mewn ystyr ysbrydol hefyd. Mae dŵr yn ganolog yn sacrament y bedydd, lle mae Duw yn ein glanhau oddi wrth bechod, yn ein hadnewyddu trwy ei ysbryd, ac yn ein codi i fywyd newydd. Mae dŵr bywiol yn drosiad a ddefnyddir yn y Beibl i ddarlunio'r gynhaliaeth ysbrydol a'r iachawdwriaeth a mae Iesu Grist yn ei gynnig. Ac mae'n symbol o'r lluniaeth ysbrydol a ddaw o dderbyn Iesu Grist a'i ddysgeidiaeth, y darllenwn amdanynt yn yr Efengylau. Daw y stori a glwsom heddiw o Efengyl Mathew, sef dameg y gwas anfeddegar, o ddiwylliant arall, ac mae'n ymwneud â maddeuant. Gallai gweision y brenin gynnwys swyddogion uchel y wladwriaeth yn ogystal â'r rhai a oedd yn llafurio yn y meysydd. Mae'r swm cyntaf o ddyled yn enfawr, y swm y gallai fod yn rhaid i lywodraethwr taliaethol gyfrif amdano yn ei ffurflenni treth i'r Rufain. Mae'r ail swm yn llawer llai, yr hyn y byddai llafurwr yn ei ennill dros 100 diwrnod. Efallai mae'r hyn sy'n dod yn fwyaf amlwg o'r ddameg hon yw bod yr un oedd yn fwyaf dyledus yn amharod i amgyffred y maddeuant ac ynigwyd. Nid oedd unrhyw broses o drawsnewid na chydnabod graslondeb ei feistr. Pe bai wedi gwneud hynny, byddai ef ei hun wedi bod yn hael tuag at ei gyd geithwas. Mae gan y gwas cyntaf gymaint o ddyled, nes ei bod bron yn amhosibl iddo dalu'r ddyled yn ôl. Yn yr un modd dyma ein sefyllfa ni ger bron Duw. Y cyfan a gallwn ei wneud yw gofyn am faddeuant trigarog, oherwydd ni fyddwn byth yn gyfartal a'r maddeuant y mae Duw wedi ddangos i ni.
Pan ofynodd Pedr i Iesu sawl gwaith yr oedd ei faddau, os seithwaith, mae Iesu'n dweud wrtho, nid hyd seithwaith a ddywedaf wrthyt, ond hyd 70 seithwaith. Mae tensiwn y ddameg rhwng trigaredd a barn yn ein gwahodd i ystyried maddeuant, fel unigolion ac fel cymuned. Mae cyferbyniad ddramatig rhwng ffordd o ddialedd sy'n lluosi trais ac yn arwain at farwolaeth, a ffordd o faddeuant sy'n creu tosturi ac yn arwain at fywyd. Oni bain bod yn maddau, mi fyddwn yn gallu gollwng chwerwter a drwg deimlad. Nid yw maddeuant yn hawdd, ond mae'n rhywbeth y dylai Cristnogion ei wneud. Mae'n agos neu ganlyniad i beidio â madda. Mae rhywbeth arbennig yn digwydd pan fyddwn ni'n dod o hyd i'r gras i faddau. Cofiwch am Gordon Wilson, na sgwyddodd unrhyw ewyllus wael yn erbyn yr rhai a laddodd ei ferch, Marie yn Ennisgilyn, Gogledd Iwerddon, ar ddiwrnod y cofion 1987. Arweiniodd ei weithred rasol o faddeuant at ffurfio The Spirit of Ennisgilyn Trust, rhaglen ryngwladol i bobl ifanc. Enghraifft arall oedd cymuned Corymila yng Ngogledd Iwerddon, mudiad wedi sefydlu yn y gwaith o gymodi. Yn ei lyfr byr, Writing in the Dust, mae cyn-archesgob Rowan Williams, a oedd yn Efrog Newydd pan ddigwyddodd erchyllterau'r 11 o Fedi 2001, yn ystyried y reddf y ddynol i ddychwelyd trais a thrais. A sut mae Crist yn ein galw i symud y tu hwnt iddo. Nid yw'r Crist a goroes hoelwyd yn perthyn i ddim achos dynol, meddai, ond yn cynnig maddeuant ac yn y pen draw, lletygarwch i'r byd. Yn yr epilog, mae'n dweud hyn, nid diwinyddiaeth na'r rhaglen weithredu mo hon, ond ymgais un person i ddod o hyd i eiriau am alar a sioc a cholled un eiliad. Darllenais hefyd yn ystod gwrthdaro yn Affrica beth amser yn ôl, bod arweinwyr y carfannau wedi cael cyfarfod synhwyrol ar diweddar Kofi Annan, a oedd yn ddiplomydd o Ghana a wasanaethodd fel seithfed ysgrifennydd cyffredinol y Cenhedloedd Unedig o 1997 i 2006. Fe wnaethant gyfarfod mewn gwarchodfa bywyd gwyllt, ac o falconi'r gwesty buont yn gwylio wrth i anifeiliaid dod yn y cyfnos i dwll dŵr. Daeth amrywiaeth enfawr o gazelles i lewod. Roedd y porwyr yn wyliadwrus, ond gadawodd yr ysglyfaethwr hwylonydd ar eu pennau eu hunain. Roedd y foment yn ymwneud â dŵr, nid â hela. Os gall ysglyfaeth ac ysglyfaethwr gydfodoli fel hyn, meddai Annan, os gall gwahanol rywogaethau fod ochr yn ochr ei gilydd ar rhannu adnoddau, yna siawns a gallwn ddysgu gwneud yr un peth. Mae yna lawer o bryderon wedi bod yn y byd yn ddiweddar, pandemig byd eang, rhyfeloedd a bygythiad heddwch, byd, ac anghyfiawnder hiliol ymysg eraill. Pan byddaf yn teimlo wedi fy ysgwyd i'r craidd gan feddwl am y digwyddiadau erchyll sy'n digwydd yn y byd ar hyn o bryd, mewn gwledydd fel Wcrain, y Dwyrain Canol, Affrica a gwledydd eraill, ac yn meddwl sut ar y ddeiar y gall maddeuant digwydd yn y fath sefyllfaoedd. Dwi'n gorfod atgoffa fy hun o eiriau'r 4 bennod a'r 3 adnod ar 10 o lythyr Paul at y Philippiaid, fod gennym gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sy'n ei nerthu. Felly fe welwn fod yna lawer iawn wedi ac yn parhau i gael ei wneud i geisio sicrhau maddeuant a chymod yn y byd. Mae'n holl bwysig i ni ddarganfod ffyrdd o weithio yn y presennol ac yn y dyfodol i sicrhau maddeuant a chymod yn y byd.
Mae angen i ni weddio dros fudiadau fel y Cenhedloedd Unedig, sy'n gweithio'n ddiflino i achub cenedlaethau olynol rhag ffrewyd rhyfel ac i hyrwyddo heddwch, urddas a chydraddoldeb ar blaned iach. Mae maddeuant wrth wraidd y neges Gristnogol, ac eto mae cymaint o bobl yn ei chael yn anodd dros ben i faddau. Mae drwg deimlad, chwerwder a hyd yn oed casineb i gyd yn rhwystrau ar hyd y ffordd i faddeuant. Mae neges Iesu yn glir. Nid peth unwaith am byth yw maddeuant, ond rhywbeth sydd rhaid i ni barhau i weithio arno, a mae'n rhaid i faddeuant fod o'r galon. Cofiwch nad yw maddau yr un peth ag anghofio bod y digwyddiad wedi digwydd. Felly boed i bob un ohonom geisio arfer maddeuant yn ein bywydau, wrth i ni roi ein hymddiriedau yn niw, a gofyn am ei gymorth i faddau i'r rhai sydd wedi achosi anaf i ni. Fel y wyrcha goleuni mewn tywyllwch i'r uniawn, y mae'r cyfiawn yn raslon a thrigarog. Gweddiwn. Dduw gras, gweddiwn dros yr rhai sy'n ei chael hunanodd maddau i bobl eraill sydd wedi ei brifo, neu brifo rhywun y maen nhw'n ei garu. Y rhai yma eu poen yn amrwd ac yn ofnadwy. Gweddiwn dros bawb sy'n gweinidogaethu i ddioddefwyr troseddau a thrais. Gweddiwn dros ein gilydd a throsom ein hunain, na feddem yn barnu eraill yn fwy llym na gyrwy ti yn ein barnu, nac yn hunanfodlon ynghylch â pha mor gostus y gall maddeuant fod. Dduw hael, clyw ein gweddiau, rydyn ni'n ein gwneud yn enw Iesu Grist, a roddodd ei fywyd ar y groes mwyn i ni gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. Amen. Fel rhan o'n gwyl taranon ac i adnabod pwysigrwydd dŵr yn ein ffydd, gadewch i ni adnewyddu addunedau'r bedydd. Frodyr a chwiorydd anwyl, yn y bedydd fe'n claddwyd gyda Crist, fel y caim gerdded gyda gef mewn newydd deb bywyd. Y nawr, adnewyddwn addunedau ein bedydd sanctaidd. A ydych yn troi at Grist? A ydych yn edifarhau am eich pechodau? A ydych yn ymwrthod ar drwg? Bydded i Dduw holl alluog, tad ein harwydd Iesu Grist, a roddodd i ni enedigaeth newydd drwy dŵr a'r ysbryd yn brintio ar maddeuant pechodau, ein cadw yn y bywyd tragwyddol drwy ei ras yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddiwn a Dduw. Gadewch i ni weddio ar Dduw sydd wedi galw ni i wasanaethu yn ein gwaith ac yn ein haddoliad. Dyroedd bobl ffyddlon ras i fyw lles y byd hwn, gan wybod bod ein gwir fywyd eto i ddod. Gwna ein bywydau'n deilwng o enw Crist. O Dduw, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Tyrd a chyfiawnder a chysgord i weithleoedd y byd, gwna i hunanoldeb i lidio i'r awydd i weld pawb yn elwa. O Dduw, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Caniatáu ni fyw yn heddychlon gyda phawb o'n cwmpas.
Helpa pawb i garu ei gilydd fel y gall pawb fod yn un yno ti. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydded i Grist, sydd bob amser yn bresennol yn ein mysg, ein tynnu ni gyd ato ef ei hun. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cofiwn yn ein gweddiau, pawb sydd yn sal. Dyro iddynt ddewder a gobaith yn eu treialon, a thywys nhw i lawenydd, dy iachadwriaeth. Fe gofiwn bore yma am Glenys, John Watkin Jones, Helen Lincoln, Fidlana a Maxim a Thomas Spencer. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddiau. Gwrando arnom wrth i ni gofio rhai hynny a fydd farw yn hangnefedd Crist. Yn enwedig fe gofiwn Anna, Leonie, Harry, Maggie Owen, David Willis, priest, David Lucas. Ac yn ei gwilgoffa fe gofiwn am Mary Wynne Jones a Keith Parry. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw a llywyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd a chyfodi mewn gogoniant. Arglwydd, gwrando ar dy bobl, a nertha ni i wneud dy wyllus, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen.
Deiwn i'r fangre hon a'r bara sy'n gynhaliaeth. Deiwn i'r fangre hon a'r gwyn sy'n mwneiddio. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythiwiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gan mai ef yw ein hach o feiriad mawr, yn rhyddhawdd o'n bechodau, ac yn gnaeth yn offeiriadaeth frenhinol yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n tad. Felly gyda llu'r ynghylion a holl gwmpeinu'r nef, cyhoedd yn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawn. Poboliant a diolch i ti y gwir a'r bywiol Dduw, creuwr pob peth roddor bywyd. Lluniais ni a dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno ddelo honno a syrthio'n bryn o thogoniant. Roedd yn diolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe'i hildiais i farwolaeth fel y caer byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw fel y bywyd ni fyw yn ddiwedd, y cyntau yn omninnau. Sancteiddia ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Y nos y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, biwtewch, hwn yw fy nghorff a roddau drosoch. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe roddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywelliau drosoch a throslawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoedden ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gochmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist dy fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad,
a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deiwn ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwyad o holl bobl, adnewydda ni a phawb y gweddi yn trostynt, a thras a ffendith nefel, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint, e llawenydd di-derbyn hwnnw, a addawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddywedd, gydag ef yn ddywedd, yn un dod yr ysbryd glân, eiddo ti, dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdon ni gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled dernas, wneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyryw i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledio, fel y maddeuwn i nain dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canis iddo ti o'r demas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rwyt o Dduw, yn gweu ynghyd dy etholedigion, yn un cymundeb a chymdeithas yn nirgel gorff dy fab, ei gorff toredig gogoneddus, yn gyflawn mewn tangnefedd. Tangnefedd y bythol Dduw, a fo gyda chwi bob amser. A gadw di'n cariad Crist. Rhan o'n arwydd o dangnefedd. Iesu yw oen Diw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd, gwyn ei byd a rhai a elwyr i'w swper. Waredwr, nid wyf yn deilyngydd derbyn, yn dywed y gar.
gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Bydde di ddiw, ffynhonell pob daioni, i ni lwybr a chyd-ymaith ar y daith, mwyn i ni ofalu am greadigaeth a diw, a dwy'n ffrwyth cyfiawnder yn ein bychedd. A bendith diw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich plith, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd. Yn enw Crist. Amen.